Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Региона аталантармалли чи ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатрӗҫ унта. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсене те, ытти пӗрлешӳсене те ӗҫлеме хӑтлӑ майсем туса паратпӑр терӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Халӑх ҫӗклекен ҫивӗч ыйтусене вара пӗрле татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. КПРФ хастарӗсем хуласемпе районсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулса йывӑрлӑхсенчен тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Сӑмахран, Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакансене клуб тата ҫул шӑпи пӑшӑрхантарать. Ку ыйтупа вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне те тухнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме регион хыснинчен укҫа-тенкӗ те пӑхса хӑварнӑ ӗнтӗ. Теприсене халӑха турттаракан транспорт япӑх ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Тӗп хулари пӗр микрорайонта пурӑнакансене автобуса чылай вӑхӑт кӗтме тивни те тарӑхтарать. Тӗл пулура республика Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухакансем те пулчӗҫ. Регион ертӳҫи пур ыйтӑва та пӑхса тухма шантарчӗ. Ҫитес вӑхӑтра КПРФӑн хастарӗсемпе муниципалитетсен ертӳҫисем те тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.